Tilioq nunatsinni inuit innarluutillit illersuisoqarfiat Sisimiuni inissisimasoq februaarip 19-ianni pisortatigoortumik atoqqaartinneqarpoq, taamaalillunilu nunarput innarluutilinnut illersuisoqalerpoq. Innarluutillit illersuisuata allaffeqarfia Tilioq immikkoortumi siullermi sammigatsigu innarluutillit illersuisuata suliffittaamini aallarnisarnera allaffimmiua paasissutissiisartualu sammivagut. Allaffeqarfimmi suliarineqartartut nangillugit aallarniutigissavarput Anna Ida Halgaard Jonsson, Tiliumi suliniutini suliaqartartoq. Anna Ida oqaluttuarpoq Tiliumi suliniutissatit amerlasut aallaqqaammullu innarluutilinnut suliffissaqartitsiniartarnermut tunngasut sammisimagitik. Massakkorpiarlu samminerarpaat Naalagaaffiit Peqatigiit innarluutillit pillugit isumaqatigiissutaat. Isumaqatigiissut nunatta atsioqataaffigisimavaa malittussaallugulu. I den aftale, så er der en masse rettigheder. Altså personer med handicap har lige ret til uddannelse, til at få et arbejde, til at have en familie og sådan nogle ting. Og det er vigtigt, at alle folk kender de her rettigheder. Isumaqatigiissumilu tassani innarluutillit allatulli pisinnaatitaaffeqarput ilinniarnermut, suliffeqalernissamut imaluunniit ilaqutaqalernissamut. Pingaaruteqarporlu pisinnaatitaaffii tamakku inuit tamarmik, tassa innarluuteqanngitsut innarluuteqartullu ilisimassagaat. Pisinnaatitaaffitik ilisimagunikkit Naalakkersuisunut kommuniniluunniit sullissisunut oqarsinnaapput kaassuartakkanik nutaanik pitaarnissamut pisinnaatitaaffeqarpunga imaluunniit ilinniarnissamut uunga pisinnaatitaaffeqarpunga. Taannalu ornissinnaasariaqarpara. Isumaqatigiissut paasiuminarsarniarparput, taannami allanneqarnermigut paasiuminaassinnaavoq inatsisinut tunngasuni imaaliinnaq paasisassaanngitsuni allassimasoqarami. Naqitallu tamakku Kalaallit Nunaanni pissutsinut paasiuminarsarniarpagut, taamaalillutik aanaakkut aataakkullu tamattalumi pisinnaatitaaffigut ilisimanerulerniassagatsigit, tassa suliniutit taamaattut suliaraakka. Sådan så at Anna er der, og vi alle sammen kan forstå det og kende vores rettigheder. Anna Ida nassuiaavoq. Oqaatigaalu isumaqatigiissut paasiuminarsareerunikku naqitanngorlugu saqqummersinnissaa aammalu internettikkut isiginnaagassanngorsinnaanissaa anguniarlugu aningaasassarsiorniarlutik. Anna Ida oqaluttuarpoq innarluutilinnut peqatigiiffiit amerlasuut annertuumillu suliniuteqarlutik nunatsinni ingerlareersut pitsaasumik attaveqarfigilernissaat anguniarlugu innarluutillillu pisinnaatitaaffii sammineruniarlugit Tiliumi aallartinnerminniit peqatigiiffiit sammigitik. Aamma Inatsisartunut qineqqusaartoqarnerata nalaani innarluutilinnut pisinnaatitaaffii pillugit politikerit allaffigineqarsimapput. Fordi selvom vi har en rigtig fin lovgivning, og forhåbentlig kommer der en bedre, så er det et område, der har været overset i lang tid. Ajunngivissumik inatsiseqarpugut, neriunarporli suli ajunnginnerulersinneqassasoq, sivisuumimmi isiginiarneqarpallaarsimanngilaq, taamaammat innarluutilinnut atugassarititaasut pillugit qinersilernerup nalaani Christina saqqummiussaqartarsimavoq unammilligassat makku makkulu politikerit suliarissagaat, tassa eqqaasillugit taamaaliorpugullu peqatigiiffiit assigiinngitsut peqatigalugit, taakkumi oqaloqatigaagut aperalugillu. Hvad for nogle udfordringer oplever jeres medlemmer? Hvad er de største problemer? Ilaasortassi suut unammillernartuutippaat, suullu ajornartorsiutaanerpaappat, tassalu tamakku allakkani saqqummiuppagut, taamaaliornitsinnilu peqatigiiffinnik suleqatigiinnippugut, suleqatigiinnitsigut nukittoqatigiissinnaagatta. Tassa suliat taamaattut siulliunniarsimasatta ilagaat, Anna Ida Halgaard Jonsson oqarpoq. Så det er en måde, vi samarbejder på, også en måde, hvor vi kan være stærke sammen. Så det har vi prioriteret også. Innarluutillit pisinnaatitaaffiisa ilagaat pisinnaasaq aallaavigalugu suliffeqarsinnaaneq innarluutillillu illersuisuata illersuisutut sulileqqaaramili innarluutillit suliffeqarfinni sulisinnaanerannut tunngasunik nammineq suliniuteqarluni aallartereersimavoq. Isumassarsiarinikuuvara pissutigalugu naapitakka taakkua novembarimi amerlasuut aamma kissaateqartarput peqataanissaminnut, suleqataanissaminnut, akuunissaminnut, inuiaqatigiit akornanni. Taava siullermik isumaqaqqaarpunga soorlu immaqa suliffeqarfiit ukua tunuarsimaffigigaat taamatut inuit innarluutilinnut sulisoqalernissaminnut. Kisianni paasivara massakkut suliffeqarfiit assigiinngitsorpassuit ammaffigigaluarpaat, taava aporfeeqqat allat suusinnaanersut taakkua aamma misissuiffigivakka. Suleqatigiinneq soorlu kommuni, Majoriaq, peqqinnissaqarfik taakkua qanoq ippat, qanoq ajunnginnerusumik ingerlaleqqissinnaappat. Taavalu aamma tamatta 40 timemik sulisinnaaneq ajorpugut sapaatip akunneranut. Ilaa immaqa 20 timer ulloq affaannaq sulilernissaminut naleqqunnerusarput. Tassanilu aamma misissortariaqarparput suliffeqarfiit qanoq kipparippallaanngitsumik suliniuteqarsinnaappat soorlu pilersitsillutik suliffinnik 20 timeinnarmut soorlu naleqqussakkat. Malunnarami inuk innarluutilik peqataasoq, suleqataasoq, qanoq tassami nuannaarnerusalerpoq, namminerlu aamma tunniussassaqarluni. Tassanilu aamma suleqatissaat, suleqataasut aamma ilikkagaqarfigisarpaat assigiinngitsunik tunniussassaqartut aamma inuk innarluutilik. Nuannarivara suliffik nuannermat Nitisimi. Innarluuteqalersimasoq kaassuartakkamillu ingerlateqartartoq Elisa Boasen aallakaatitap immikkoortuani siullermi oqaluttuaraarput Tiliumi allaffimmiugallartutut suliffeqalersimasoq. Allaffimmiutut ilinniarsimasuuvoq, innarluuteqalersimasuugamilu suliffinnik arlaqartunik aqqusaagaqarsimanngilaq. Napparsimavimmi sulinikuuvunga ilinniartuullungalu. Taava allaffimmi. Kørestolileramali napparsimavit kisiat misilinnikuuara. Kaassuartakkamik atuisuulluni sumut suliffissarsiornissaq Elisamut apeqqutaalluinnarsimavoq. Suliffigilersinnaasaanimi iseriartorfissaq aqqutissarlu periarfissiinersut apeqqutaalluinnarput. Qinnuteqalerama taava imaattoq. Eqqarsaatigeqqaarpara suliffiit sorliit iserfigisinnaassanerlugit sumullu qinnuteqarsinnaassanerlugit. Taamanna isaariaa ajunnginnami. Qujanartumillu tassami sulivunga maani. Innarluutillit Illersuisoqarfiata aallarnisarnera Elisap aallaqqaataaniit peqataaffigaa nuannaarutiginerarpaalu innarluutillit illersuisoqalermata. Neriulluarnarpoq. Nuannerpoq. Nuannerpoq. Paasillugu qanoq aallartisaanermi ingerlasoqartarnera malinnaavigalugu. Nuannerpoq. Innarluuteqalersimasut tamakkiisuunngikkaluamilluunniit suliffeqarsinnaanerat innarluutillit illersuisuata Christina Johnsenip pingaaruteqarluinnarnerarpaa. Isumaqarpunga tamatta pikkoriffeqartugut arlaannik. Taakkua pikkoriffigut atorluartariaqarpagut. Inuk angerlarsimaannartoq immaqa misiginarsinnaavoq, nå atorfissaqanngilanga, peqataasinnaanngilanga, kiserliornermik aamma taanna kinguneqartitsisinnaavoq. Aallakaatitap uuma immikkoortuani siullermi oqaluttuaritsiariikkatitut januaari naajartortoq isumaginninnerup iluani politikkikkut ataqatigiissaarineq pillugu Ilulissani ataatsimiisitsisoqarpoq borgmesterit, kommunaldirektørit, isumaginninnermi sullissivinni pisortat, Naalakkersuisut allarpassuillu peqataaffigisaannik. Christinallu tassani peqataanermini maluginiarsimanerarpaa suliffeqarsinnaanikkut allatigullu innarluutillit pisinnaatitaaffeqarneri killeqartumik ilisimaneqartut. Naak piffissaq sivikikkaluartoq Tilioqarnera saaffiginnittut amerlasoorujorujussuupput. Malunnarpoq inuiaqatigiit akornanni qanoq pisinnaatitaaffiit taavalu sullinneqarneq ilumut taamatut ingerlassanersoq apeqquserneqartartoq. Ammattaaq MIO-minngaanniit taanna paasivarput, saaffiginnissutit amerlapput, paasiniaasut tassa råd og vejledning aamma sammisussaagatsigu inuiaqatigiit akornanni inatsisinik tunngasut paasiniaasut amerlapput. Paasissutissat innarluutillit pisinnaatitaaffiinut tunngasut qularnanngilaq ajornannginnerusumik atorfissaqartitsisunit Tiliumiit pissarsiarineqarsinnaalissasut. Paninnguaq Fleischer Lyberthip Tiliumi paasissutissiisartutut tamakku suliarai. FN-ip inuit innarluutillit pillugit isumaqatigiissutaat tassani ataani suut Kalaallit Nunaata malittarisassarinerai aamma oqaluttuarisartussaavagut assigiinngitsut taassuma iluani malittarisassat suunuku imarigaat, malippaguut soorlu tamakku aamma suliarisassavagut paasissutissiissutigisarlugillu. Internetti aqqutigalugu paasissutissanik siammarterinerit ingerlanneqassapput innarluutillillu illersuisoqarfiat nittartagaqalereerpoq tilioq.gl. Tassani aamma paasissutissat assigiinngitsut ikkussuulluarneqalerumaarput aatsaat aallartikkami, imai immaqa akunnalaarsinnaapput kisianni immersorujussuussavarput. Taava massakkut aamma Facebookeqarpugut. Tassani aamma ulaannarneqarsinnaavoq Tilioq. Aamma nutaarsiassanik nassiussartakkatsinnik pisartagaqalertoqarsinnaavoq tassani tilioq.gl-imi. Nutaarsiassat danskisut nyhedsbrevimik taaneqartartut naqitanngorlugit siammartertagassanut ilaassapput. Kikkulluunniit soqutiginnittut tassani piniarsinnaapput sullissisut inuit innarluutillit. Kikkulluunniit soqutiginnittut ilaqutaasut. Innarluutillit pillugit allaatigisat paasissutissat nutaarsiassalluunniit siamasissumik aallaaveqassappata Paninnguaq allaatigisassarsiorluni sineriammi angalasarnissaminut periarfissaqarnersoq aperaara. Tassa soorunami taanna angorusuttorujussuuarput kisianni aamma aningaasat taakkua orpinni nivingannginnamik. Apeqqutaasorujussuuvoq qaqugu taakkua angusinnaanerigut kisianni soorunami angorusoqaagut. Aamma angujumaarpagut. Nammineerluta qanoq projektini suliani ingerlataqarnitsinni aamma tamakkua aningaasalersorsinnaanissaat neriuutigaagut. Taava. Tiliumili allaffissornermut tunngasut Paninnguup aamma suleqataaffigisassavai. Tusagassiortutut ilinniagaqarsimanermi saniatigut allaffissornermut aningaasarsiornermullu tunngasunik aasaru naammassisassaminik maannakkut ilinniagaqarpoq. Allaffissornermi sullissinermut tunngavoq. Soorlu projektilerisinnaanerit, inatsisit qanoq paasinissaat, aningaasaqarneq qanoq inissisimavaa soorlu tamakkua. Taava taamaasillunga tassani tunuliaqutassaqalernikuugama qanoq paasissutissiinersarnissamut saniatigut allanik suliaqarsinnaanissannut taava neriuppunga taakku aamma qanoq ataatsimoortillugit nukittoqutigisinnaassallutigit. Taamaammat maani sulinissamut taanna tulluartorujussuugami. Ila maani ikittunnguugatta sisamaannaavugut vikaari ilanngullugu. Taava suliagut allamut saariataarsinnaanissaannut taanna iluaqutaasorujussuussaaq aamma. Paasissutissiiginnartunik suliaqanngikkaluarlunga aamma projektilerinnsinnaanissaannut. Sunaaffa taama amerlatigisuni takkuttoqarniartoq nuanneq. Tassa pilersaarusiornikuuvugut aamma uagut peqataarusulluta, maaji peqqissuutitsigu tassunga. Taava eqqarsarluta qanoq iliorsinnaavugut. Taava tassa suleqatigut kakkattorsuit pilersaarusiorput ataatsimoornerup pisuanik pisunniarluta. Sapaatip akunnera kingulleq pingasunngornermi maajip 16-ianni kikkulluunniit peqataaffigisinnaasaannik Tilioq pisoqatigiissitsinialermat allakkerisarfiup silataani inuppaalussuit katersuupput pisoqatigiissitsinerlu taaguusersimavaat ataatsimoornerup pisua. Pisoqataajartortut ilai innarluuteqartuupput innarluuteqalersimasuullutik imaluunniit taakkununnga ilaqutaallutik qanigisaallutilluunniit. Aammali tapersersuisunut pisoqataasoqarpoq. Nuannaarneq, peqataaneq, kammalaateqarneq, kiserliunnginneq, akuusinnaaneq, aamma peqqissutsimut pingaaruteqarpoq. Kinannguugaluarutta, kinarsuugaluarutta, tamatta peqataasinnaanissarput taanna pingaartipparput. Taamaammat nuannaarutigisorujussuuvarput inuit taama amerlatigisut peqataasinnaanerat. Nuann. Pisoqatigiinneq Tiliup allaffeqarfiata silataani aallartikkami kujammut ingerlapput. Nalunnguarfik saneqquteriarlugu kussagasoq aqqusaarpaat. Umiivitsiarlu kangeqqutilaannguariarlugu arsaattarfik saneqqukkiartorpaat. Avannamukannerlu saakkami qatserutaasivik aamma saneqqukkiartorlugu. Kommunillu allaffeqarfiata ataatungaatigut kangimut Nalunnguarfiup tungaanut saapput. Naggataatigullu Tiliup allaffeqarfianut apuupput. Taamaalillutik kilometerit pingasut missarluinnaani pisoqatigiipput. Pisoqatigiinnerlu naggaserlugu Tiliumi imeq naatitallu sassaalliutigineqarput. Pisoqataasunut ilaapput innarluutillit peqatigiiffianni puigornagami siulittaasunngoqqammersoq Justus Lennert. Innarluuteqalersimasumullu anaanaasoq Esther Jørgensen. Pisorujoornuan arriikkaluami ilaavunga, taava kisianni nuannersorujussuuvoq aamma sila eqqorluaramikku. Tapersersuiniarlunga uunga pisumut ilaavunga. Nuanneq neriuppunga ilikkariartulissalluta taamatut pisoqatigiittarnissarput. Nuanneqaaq. Naatsorsuutigisimanngikkaluarparput inuit taama amerlatigisut takkunniartut. Taamaammat nuannaarutigisorujussuuvarput pisoqatigiinneq iluatsitsilluartutut nalilersinnaagatsigu aamma immaqa tullissaqarsinnaatillugu aamma pisinnaavugut. Inuit peqqissuunissaat anguniarlugu nalunngisatsitut maajip qaammataani susassaqartitsisarnerit ingerlanneqartarput, pisoqatigiissitsinikkullu Tilioq peqataarusussimavoq. Isumaqaratta peqqissuuneq aamma tarnikkut peqqissuuneq, nuannaarsinnaaneq, peqataasinnaaneq, akuusinnaaneq taanna aamma pingaaruteqarmat. Ilungersuuterujussuanngikkaluarlugu taamatut pisoqataaneq peqqissutsimut aamma atorsinnaavoq. Justus Lennert innarluutillit peqatigiiffianni puigornagami ukioq manna siulittaasunngorpoq, nuannaarutigaalu innarluutillit illersuisoqalermata. Assut malunnartorujussuuvoq, saaffigillattaartarakkit aamma uanga nammineq siulittaasutut. Aamma nammineq piareersimajuaannarput. Iluaqaaq. Iluaqutisinnaavarput arlaatigut suleqatigiinnikkut. Qanilliartuaartorujussuuvoq massakkut suleqatigiinnerput, soorlu pisuttuaqatigiippugut ullumikkut. Kalerriinnartaqqullunga tamakkuninnga pisoqaleraangat aamma. Taava ilaasassagaat taama. Innarluutillit timersortarfimmi atuisalernissaat Juustup puigornagami siulittaasunngorami anguniassallugu sulissutigeqqaarsimavaa angusimallugulumi. Innarluutilinnut timersortitsisarpoq. Neriuutigaalu innarluutillit ilungersuuterujussuanngikkaluarlugu timersoqataasarumaartut. Amerlasoorpassuugami siusinaarlutik sulisinnaajunnaarnersiutillit tamakkua assut timersortarfimmut tikilluaqqunaraluaqaat, amerlatsikkutta nukittunerulluta ingerlasinnaagatta. Ilaartorusunnaraluaqaat massakkut amerlavallaannginnatta timersoriartartut. Juustup qularinngilaa Tilioq suleqatigilluartarumaarlugu. Tilioq nutaajuvoq, Juustulu nammineq peqatigiiffimmi siulittaasunngorlaajuvoq. Suliariniakkakka amerlanermik timersortarfik naammassereerakku taava tullinnguutissaqqaarput tamakkua Tiliumut atanerunissarput. Esther Jørgensen Tiliumi allaffimmiugallartumut Elisa Boasenimut anaanaavoq. Innarluutilinnullu illersuisoqalernera iluarisimaarpaa. Innarluuteqalersimasunummi sullissineq imaannaanngissinnaasartoq ukiorpanngortuni qanimut malittarisimavaa. Ukiut 20 matuma siorna eqqarsaatigissagukku taamanikkut innarluuteqalernerani panimma ajornakusoorsimasorujussuuvoq saaffiginninnissaq assigiinngitsunut taavalu aperigaanni akissutissaq utaqqeqattaartoq. Taava massakkut neriuutigeqaara ingerlalluassasoq aamma inunnut allanut atorluarneqarnissaa kissaatiginaqaaq ila, sorpassuit sunaarsuaq sunanngortarami ila massakkut immaqa iluarnerujussuusoq saaffiginnilluni. Soorunami immaqa aamma akissutissaq utaqqineqartassapput. Kisianni iluarunarpoq aamma qanimut suleqatigisinnaallugu. Elisap kaassuartakkamik atuisunngornerata kingunerani angerlarsimaffimmi allanngugassat sorpassuit Estap Elisallu saaffiginnissutigalugit qinnutigisarsimavaat. Ila sunaarannguaq soorlu immaqa matut iluarsinissaat ila issiavimmi naammattumut uffarfiit, igaffiit, nammineq ila, nammineq ingerlanissaat aamma ujartorneqarpoq taamanikkulli. Sungiusarluni angerlartoq taava aamma tamakkua qinnuteqaqattaarnerat utaqqinerit. Suararpassuit ila utaqqinartorujussuunikuuvoq. Erininartarput soorunami, suliaq soorunami sivissusinnaasarpoq kisianni aalajangisussat utaqqeqqaarlugit, qinnuteqaqqaarluta qaammaterpassuit ingerlasinnaapput ilaanni pineq ajorpagut tamaasa ila pisariaqartitai. Sorsunnartorujussuunikuuvoq aamma ullumimut tikillugu aamma taamaappoq. Sunamininnguaq allanngortinniarutsigu imaluunniit uannut pulaarniarpat soorlu rampilerneqarnissaa suli utaqqivara ukiut pingasut. Suliaq sumiinnerpoq tamakkuararpassuit. Estep oqaatigiuminaatsippaa innarluutilinnut sullissineq ukiut 20 ingerlaneranni pitsanngoriartorsimanersoq. Pania 18-inik ukioqalermat Esta oqarfigineqarsimavoq illit oqaqqissanngilatit. Taamalu oqarfigineqaraluarluni oqilisaataasinnaasut anguniartillugit panini tinnersartuartarsimavaa. Kisianni massakkut ukiut kingulliit soorlu aperillattaartarpara qanoq ingerlava. Utaqqeqqaassaanga ilaanni akisoqartarnersoq apereqqinneq ajorpara inersimasuummata. Kisianni naluara massakkut pitsanngorsimanersoq, neriuppunga massakkut pitsanngussasoq. Kisianni neriuutigeqaara. Innarluutillit sullinneqartarneranni pitsanngorsaataasinnaasunut siunnersuutissaqarluarsinnaallutik Estep qularinngilaa. Misilittakkatilli kingumut qiviarlugit sullissisuniit allaniilluunniit pitsanngorsaataasinnaasut pillugit aperisoqartarsinnaagaluartoq oqaatigalugu. Soorunami aperineqarutta suut siunnersuutaasinnaanersut, eqqartorsinnaavoq ila massakkut sunarpassuit aqqutiginikuuaat kisianni qanoq tunniunneqartartut imaluunniit aperineqartarneq akuttusoorujussuuvoq imaluunniit aperineqarneq ajorpugut suut iluarsisassaappat qanoq ilisinnaavugut. Apersuisaraluarunik soorlu pisiniarfiilluunniit immaqa aamma iluaqutaanerussagaluarpoq. Immaqalu aamma sukkanerusumik sulisoqarsinnaagaluarpoq. Sinerissami kalaallit siammarsimasuugatta taanna soorlu uanga uannut eqqarsaatigalunga. Qatanngutikkaangajulliit toqukkut peerukkaluaraangata najuuffiginngisaannarpakka. Tassa peqqutaalluni ukiunga ataasiarlunga ledsageqarlunga angalasarsimanera kommuniminngaanniit peqqutaalluni. Ajoraluartoq taanna qaangerusunnaqaaq, sakkortugami aamma taamatut innarluuteqarluni qaavatigut taama sakkortuinnalaataqartarneq.